Thawhlawm khawltu hna kan fale hmai ah chuak law thawhlawm thlacamtu ka hin kan chat chairman Pu Ngun Mang Ṭina pa nih thla a vun cam lai i cuticun thawhlawm kholhnak kha pehzulh in caan kan vun hmang hna lai. Si lawmhnak kan chim hna lai. Zungzal a dawtnak a dong lomi kan biak kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zan caan tiang ah nangmah nih na kan umpi na kan zaangfah. Hi hmun a rak rami hna nih Bawipa nangmah sinah caan kan peknak tiang lawng si loin na dawtnak nangmah nih laksawng na kan pekmi chungin peknak in rian kan ṭuan ṭhan cang lai. Hi kan peknak ah Bawipa nangmah nih petu hna siseh, Bawipa nangmah nih thluachuahnak a letzan pe hna law an rat lei ah lunglawm tein an rat an kir lei daihnak he nangmah nih kirpi ko hna ti zong thla kan cam. Kan nunnak kan caan na kut thiang chan Jesuh na min zaangfah hal bu le lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Bawipa sunparnak caah Pathian an thangṭhat timi la thiang sile thazaang la ding kan sawm hna. Jesuh Khrih min ṭhawnnak thawngin mizeng pa cu a dam e. A pet i a choi e, a lunglawmhnak a ṭhutpi kho lo. Jesuh thawngin kan nung, Jesuh thawngin a dammi kan si. Cucaah ṭhu kho lo in amah cu thangṭhat ko u sih. Isaiah chimchungmi Pathian biakam a tling thluahmah cang. Ramro le ramcar zong saral ne le karme tlang an hluang. Khup a thermi an dir, kut a thlemmi hna nih kut an thli. Hallelujah tiin Israel le Pathian an thangṭhat. Harmon tlang i vandak Zion tlang ah a sur bantukin Thiang Thlarau vandap ti kan cungah e a sur hnu ahcun nunnak chungril ah e chu kho loin fiatu thil kan ngei. Zion tlang nun chungin miphun kip e lawm in kan lam ṭi. Isaiah chimchungmi Pathian biakam a tling thluahmah cang. Ramro le ramcar zong saral neng le karmen tlang an hluan. Khup a thermi an dir, kut a thlemmi hna nih kut an thlir. Hallelujah tiin Israel le Pathian an thangṭhat. Kan Pathian thangṭhat hi cim le bawi nih a um kho lai lo. Thangṭhat awk zat hmanh in kan thangṭhat khawh lo hi a poi e. Taksa le thlarau in a ngan a dam kan timi hna khi thangṭhat nun a ngeimi Zion fanu fapa an si e. Isaiah chimchungmi Pathian biakam a tling thluahmah cang. Ramro le ramcar zong saral ne le karmi tlang an hluan. Khup a thermi an dir, kut a thlemmi hna nih kut an thlir. Hallelujah tiin Israel le Pathian an thangṭhat. Kan zuatmi uico hmanh rawl petu kha lawmhzia an thiam e. An nunnak pumpetu lawmhzia kan thiam lo hi a poi e. Saram fa tluk lo maw kan si kun lai maw fa dawt hna aw. Kal suak in kan ruahmi hna hi Pathian lawmhtertu an si. Isaiah chimchungmi Pathian biakam a tling thluahmah cang. Ramro le ramcar zong saral ne le karmi tlang an hluan. thangṭhat. Hallelujah tin Israel le Pathian an thangṭhat. Amen. Bawipa na sunparnak si ko seh. Sunglawi taktak. Atu caan cu Pathian biatak kan theih kan ngaihnak caan a si lai i Thawngṭha biatak a chim a phuangtu a fapa kan zapi tein lunglawmhnak peibeknak he sawm hna usih. Hallelujah. A ṭha kho tukmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tawite thla ka cam ta lai. Hallelujah dawtnak in na khatmi ka pa sunparnak vialte na tas ko seh. Tuzan chan zong ah lam na kan hruai ṭhan i kei na fapa zong na hmaika ka dir ṭhan cang. Ka hmurka ka leidang ka nunnak vialte nangmah nih ka ven law na vale hna nih an herhmi mana nangmah nih rak pe ko hna. Ka pa na kan dawt tuk caan cungah kan i lawm. Kan nunnak na kua kan i chat na fapa Jesuh min thlan cam Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. A zan thumnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hi tuzan caan ah Pathian bia hi chim ka duhmi a tam ngai hi. A zei ka chim ah kha dah a ṭha hnga timi kha ka ruah tawn. Nai a caan caan ah cu keimah ka duhmi maw ka chimh lai i Bawipa nih a ka chimh timi a ka chimhtermi maw ka chimh lai ti kha a caan caan kai lak lo tawn. Amah ruangah kha pupi cung ka kai i thla ka cam hmasa lai mi kha keimah ka duhmi ka chimh sual lai tiah ka phan caah khan thla ka cam ta lengmang tawn i atu chun caan ah ka thinlung ah a ra ngaimi cu Laimi nih hin Pathian kan biak nain Pathian aw kan theih lo i zei ruang ah dah Pathian aw kan theih khawh lo i zei ruang ah dah Pathian mui kan hmuh khawh lo timi hi khua ka ruah ngaimi si. Hiti ah ka thinlung ah fakpi rian a ṭuanmi cu Laimi nih Pathian kan kawlmi hi fel te kan kawl duh lo. Pathian kan kawlnak cu kan fel lo nain rian kan ṭuannak belte ahcun Laimi hi kan fel ngai. Company rian kan ṭuan ah nauciah kan duh lo. Khoika hmun ma kan kal zong nauciah kan duh lo. Nain pumhnak kan kal bak ahcun nauciah kha a piah tana lo tiah a ruahmi deuh lawngte kan si. Voikhat cu khua pakhat ah khan ka kan khua ah khan raw ulhnak kan tuah i kan nu pakhat hi a tar ngai cang. Annih kha pumh kan pumh mi zapi an phan hlan ah khan minute pahra cu ti nih a phan lengmang. Anih mah ka kha raw ni 20 ni khat ulh ding a si. A tar ngai cangmi a si nain hawi an phan hlan ah a phan hmasa lengmang. Ka zoh tawn i ka khuaruah har ngai. Ziah a dang mino pawl an phan hlan ah hi ka nu hi a phan hmasa lengmang timi kha ka thinlung ah biahalnak ra. Ka va kal nawl le ka nu zei ruang ah dah tuan deuh na phan lengmang ka ti. Ai thawh le a ka timi cu cutin in a chingpu ka rak ra ee ti chingpu. A chingpu caah khan mi nih pahra kha tuan deuh a rak ra lengmang. Hitin zohnak ahcun ni 21 raw ulh kho ding a lo lo na te i Pathian kawlnak ding caah khan a thinlung a pek, a caan a pek. Fel tein Pathian a kawl. Mi cheukhat nih an timi cu thawngthawk ni 21 ulh kho bal lai lo tiah an ti. Nai a vun kal a vun kal le ni 21 ding. Amah ka ka thinlung ah Bawipa nih bia a ka ruahmi cu fel tein a ka kawl caah ti bonus ka pek he. A zeimawzat chan ah cu biakinn phan zong hi Laimi cu nauchiah lei kha mi tampi cu timhtuahnak kan ngeih cia lengmang tawn. Nain Pathian kawlnak ah hi a hmai ah a tli hmasami papoh nih hi Pathian hi hmuh hmasa lengmang si. Fel deuh in a kawlmi minung paoh nih hmuh hmasa lengmang si. Phungthluk bia a ngan pariat chungah kan hmuhmi cu a ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi hna nih an ka hmuh ti. Pathian a fale vialte hna Laimi tampi hi zalh pani pumh le ni ruk zan pumh cu kan fel nain kan lungput in Pathian kawl cu kan fel lo. A ngai ti ah cu a lenglei biaknak in kan felmi nakin kan lungput in Bawipa he tawn duhnak taktak thinlung kan ngeih ahcun a phun tampi in Pathian hi kawl khawh a si. Lamkaltu a ngan pahra chungah kan hmuhmi cu Cornelius timi um. Cornelius cu a piangthar lomi a sanain Pathian a kawlmi pa a si. A piangthar bak lo na Pathian a kawl. Paihchannak in a kawl, biaknak in a kawl, raw ulhnak in a kawl, thlacamnak in a kawl. Nain fawi le ba in Bawipa he ai tong lo. A donghnak ah zanlei nai pathum thla a cam lio caan ah khan Bawipa nih a ton e ti. Zanlei nai pathum thla a cam lio kha Bawipa nih a ton. Biaknak ah a kawl lengmang i a ton lo caah kha pekchannak in a kawl. Pekchannak a kawl lengmang i a ton lo caah thlacamnak in a kawl. Bawipa hi kharusei camping kainak in na kawl lengmang in nai ton lo ahcun nangmah tein thlacamnak in kawl a hau cang. Nangmah tein raw nan kawl a hau cang. Kei hi camping ah a piang tharmi ka si lo. Crusade zong i a piang tharmi ka si lo. Bawipa nih a ka dawt tuk i zu tama ka si. Zu tama ka si ka sual tuk caah Bawipa nih a phun tampi in a mui ka hmuh khawh nakhnga ding caah ka auh lengmang. Nain Pathian kha ka hmu kho lo. A dawhnak ah cun Bawipa nih mitfah nan a ka auh. Ka mit a pahnih in a fak i ni thum le zan hnih chung khua ka hmu lo. Emergency kan kal i doctor te nih an ka check lengmang i ka dam khawh ti lo caah khan an ka theih lo caah khan inn ah an ka tlunpi ṭhan. Amah kha ka nunnak ka ruahmi cu atu ah hi thi ning law timi ka ruat. Atu ah hi thi ning law khoi ka dah ka kal lai timi kha ka thinlung in ka ruat i ka rak piangthar lo. Keimah le keimah kha a piangtharmi ruah in ka rak i ruat i ka rak piangthar taktak lo. Thihnak le nunnak a le ve ka vun phan dei ti ah kha ka piangthar le thar lo kai theih. Amah ti ah cun thla ka cam cang. Thla ka cam deuh deuh ka mit a fak deuh deuh. Cam lo i ka um ah kha a dai deuh mi a lo. Khi ah kha ka nunnak ah kha Satan pa le Bawipa an i paih cang timi kha duhsah duhsah ka thinlung ka theih. Ka thinlung ah rami cu thla ka cam ko lai ka ti thlacamnak chung ka lut. Bawipa hi ka mit hi na ka damter ahcun nangmah thangṭhatnak hla ka sak lai. Hi ka mit hi na ka auter ahcun biakinn ah ka kal cang lai tiah biakhiahnak ka tuah in thla ka cam. Biakhiahnak ka tuah in thla ka cam i ka thlacamnak a dih bak ah khan Bawipa nih ka mit damnak a ka pek. Hallelujah! Bawipa hi a um taktak le a um taktak lo hi kanmah tein kawl khawh si. Ni Laimi tampi cu kanmah te Bawipa he i tawn tiang thlacam kha kan i timh lo. Mi nih cawnpiakmi lengmang kha kan rit lengmang i inn kan phan te zong ah kanmah te Bible kan rel lo. Kanmah te zong i thla kan cam lo ti ah kha mi nih an chimhmi zong kha kan tawn taktak lo tiah kha kan lung a aw ṭawm lengmang. Hi tiang ta ka duhmi cu Bawipa he kan i tawn khawh nakhnga ding caah hi a lam tampi in Pathian hi kawl khawh a si. Solomon cu David i a fapa a si. David i a fapa a si. David fapa a si nain Bawipa he ai tong lo. Siangpahrang fa a si nain Bawipa he ai tong lo. Nihin ni caan ah keimah le keimah zong khua a ka ruahter ngaingaimi cu Pastor fa le papoh zong hi Bawipa he na tong lem lo. Evangelist fa le papoh zong hi Bawipa he na tong lem lo. David i a fapa Solomon hi a pa siangpahrang a si i Bawipa he ai tong lo. Nain Solomon nih a hmuh pengmi cu a pa nih thla a cam lengmangmi hmuh. A pa nih Pathian a kawl lengmangmi kha a hmuh tiah Solomon tawmpal a vun a tlangval bak i a kawlmi hi vawlei cung sui le ngun chaw le va si lo. Solomon nih number one ah a kawlmi hi Pathian a si. Zeicahtiah a pa nih a kawl lengmangmi a hmuh tikah a pa nun kha a cawn. Pathian a fale vialte hna, nangmah le keimah hi a tuahmi tampi nih zumtu tiah kan ti kho. E, kei ka pa cu Khrihfabu upa rak ṭuanmi si. Kei ka pa cu pastor rak si, kei ka pa cu evangelist a rak si tiah ti kho si. Nai kan nunnak ah tete an hmuh lo ahcun an tuah hlei lai lo. Kannih UN lei ah khan a tam u cu Pathian a fale i an fale pawl hi Pathian rian ṭuan a duh lo deuhmi lawng te an si. Keimah zong ka khuaruahhar ngaimi cu zei ruang ah me Pathian rianṭuantu fale hna nih hi Pathian rianṭuan an duh hnga lo timi kha khua a ka ruahter tuk. Khua a ka ruahter tuk kei kha thlacamnak in Bawipa har ka hmang lengmang. Zeicahtiah cawnnak kan ngeih lo, fimnak kan ngeih lo tiah Bawipa sinah zei ruang ah dah timi kha direct in har ka hmang lengmang. Bawipa zei ruang ah me Pathian rianṭuantu fale hna nih hi evangelist rianṭuan zong an duh lo, pastor rianṭuan zong an duh lo. Vawlei lei lawng te an a chim ti timi kha Bawipa sinah ka hal thla ka cam. Thla ka cam i Bawipa nih bia a ka leh. Bawipa nih bia a ka lehmi cu ka fa an nu le an pa le nih thla an cammi pe an fale nih an hmuh bal hna lo cu. Nu le pa sinah pe Pathian mui an hmuh bal hna lo cu. Nu le pa sinah hi Pathian a mui hmu hna seh law zeituk i an si a fah zongah ei awk an ngeih lo zongah chung le lawmhnak daihnak an comi kha fanu fapa nih an hmuh ve hna lai. Ka rian ṭuan an duh ve lai, keimah he tawn an duh ve lai. Amah ka zawn chungah khan ka uar ngaimi pakhat te tete ka vun khan tam to man lai. Doctor Tha O i Tawin ku i a naupa Biak Tin Sang timi hi kuam lei rak phanmi si. Kuam lei a rak phanmi pa si le ani kha mafim a si ve caah ai uah ai seihchiah ngai mi si. Ai theihchiah ngai i ai seihchiah tuk na zu tama ah cang. Ai seihchiah tuk na ah khan zu tama ah cang le kum chan saupi zu a ding i a nu pi le fale a zohkhenh ti hna lo. An zoh ti ah kha hi ti um peng ah cu a thi lai ti an ti. A naupa le a hawipa nih an rak hlen. Kannih hi mirang holh kan thiam lo le zaangfahnak tein al in na kan cawkpi lai, vata na kan pianpiak lai ti an rak sawm. Annih a thli tein khem ah chiah na timhmi si mak kha. An rak phawt le kan sinah khan an rak chiah. A rak phan bak ah ai sei chiah tuk ning cu a ke hi ti ti le duh paoh in um ko. Tlawmpal ah kha a vun zoh hna le a pawngkam ah khan zu tama pawl kha a vun hmuh thluahmah hna. Amah bantuk i a rimi pawl kha a vun hmuh thluahmah hna. A naupa le a hawipa nih an khua an tlung tak diam. Zia atu te tiang hi an kau lo he bata pian cu. Bata pian si lo he zoh hmanh hi zu tama khin a phan cang hi tiah hawipa nih ti. A thin a han tuk i khuaruah a si. A bafang hmangmi ṭih a nung tukmi cu a naupa kha phone a chawn le Indianapolis a khan na thlan rak i cawh ci kan thah lai ti. Zeicahtiah khem ah na ka chiah ti a duh lo. Ai nau tat tuk khem ah um timi kha a duh lo. Tlawmpal a thaizing cawnpiaknak kan vun ngeih kan vun ngeih cu e a thinlung ai pawl hawh ning cu khuaruahhar kha si. Khiti ah khan ka timi cu thawng thawng pa ka ti hoi. Raw na ulh hau thla na cam hau ka ti. Ai thawh le te raw cu zei so zei ruang ah hme kulh lai ti. Nulh ko lai ka ti. Kulh lai i zei le zei dah ka hmuh lai ka ti. A zei zei man um lo nulh ko lai ka ti. Ai thawh le raw cu a ulh i zeihmanh a hmu lo. A zarh hnihnak ah khan rah raw kan ulhpi ṭhan lai ka ti le keimah kai dinh lio raw ni sik ulh lio ah khan kan hnu a ka zulh tlang cungah raw kan ulh le zingka thla kan cam chun thla kan cam zanlei thla kan cam annih kuak a rak i ken pah raw ulh pa in kuak lo cu a celh bak a celh lo ca kuak kai ken kho maw ti. Nai ken kho ko te kuak kha rak i ken pa a zuk pa a ro ul pa ko. Ka lung chung i ka timi cu Bawipa nih a tawn ah cu a kal tak te ko lai. I ken ko seh ro ul me thluachuahnak si cang tiah ka ti. Kuak a zuk pa in ro ul. Bawipa a kawl. A donghnak zingka thla kan cam lio ah Bawipa Jesuh nih a tawn. Bawipa Jesuh nih a tawn i thla kan cam le amen kan ti cu a mit a au duh ti lo. A bit kha hi ti ai chimh peng. A zun nih a pah tuk i a zunnak kal a duh na i zunput a kal ah cun a mit au hau cang. A mit kha tlawmpal te chimh le zunput ah va kal. A mit a au siang lo. Zei ruang ah me amah pa hi tin um hnga tiah ka ruat. Annih Jesuh kha a rak hmuh. Jesuh a hmuh caah a mit a au siang lo. A mit a au siang lo kuah kha i phiat ti hau lo i Bawipa nih a tawn bak i kuah kha a tei. Tlawmpal ah Bawipa nih pei a ka tawn cu. Langta ka duhmi cu caan saupi Pathian kha a rak kawl ve lengmang na a tawn lo caah a nunnak ah tei khawhnak ṭhawnnak pakhat hmanh a ngei lo. Anih amah Bawipa nih a tawn tawn pal ah khan thong a tla ding si DUI. Ai thawh le a timi cu Bawipa he kan i tawn cang caah hi ti. Bawipa he kan i tawn cang caah hi thong tak hi ka ṭih ti lo ti. Zeicahtiah ti cu Bible kai ken lai i thonginn chungah Bible ka va rel lai ti. Bawipa he ai ton hlan ah kha cu thongtlak kha a ṭih ngai. Bawipa he a vun i ton taktak tik kha cu thonginn chungah Bible ka rel lai i Bawipa hawikomhnak ka ngeih lai tiah ti a chunglei ah khan ṭihnak pakhat hmanh um ti lo. Thong a rak tla i tawmpa vun chuak than. Saza chui ka tim ni thong thong pa ti hoi. Ni kul le ni kha rawn vulh than lai. E tin ni kul le ni kha rawl than. Hmai kum ah hin ni sawm ni rawn ulh than lai tiah. A hmai kum ah ni sawm ni ulh than. Zu tama pa bak kha ni sawm li ulh ni kul le ni khat ulh. Ani Bawipa nih a tawn i bia a ruahmi cu na nupi kha caan saupi a ngeih na chiatter i na nupi le na fale ṭha tein na zohkhenh hna lo caah na nupi toi nai dawl lai tiah Bawipa nih bia ruah. Na nupi nu nih zeituk i a in zai hnawh zong ah khan aw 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 sorry sorry na ti lai. Bawipa he a van i tawn taktak ti ah cu ai pawl hawhnak keimah a tinak kha Bawipa nih a tang ah Langta ka duhmi cu Bawipa he kan i tawn khawh nak hnga ding caah hi a lam tampin Bawipa kawl khawh si. Kan nih Laimi tampi cu biaknak lawnglawng ah hi Bawipa kan kawl i thlacamnak in Bawipa kan kawl ti lo. Rawlnak in Bawipa kan kawl ti lo. Bible relnak in Bawipa kan kawl ti lo. Langta ka dum cu mi cheukhat cu thlacamnak in Bawipa nih a tawn ko hna. Mi cheukhat cu rawlnak i a tawn ve ko hna. Mi cheukhat cu Bible relnak zong i a tawn ve ko hna. Mi cheukhat cu a phunphun in Bawipa nih hi a tawn cio ko hna. A kan tawn ning aa khat cio lo. Langta ka duhmi cu Bawipa he nai tawn bal rih lo a si ahcun Bawipa he nai tawn khawhnak hnga ding caah na kalnak kha thlen a hau. A liam cia cun na kal ning peng he tiah na kal peng ah cu nai tawng kho ti lai lo. Ni sawm le rawl a vun dih le inn ah a hung tlung. Tawmpal a um le a nupi nu nih kha a zai hnawh lengmang. A ruang cu caan saupi a rak hlawt hna i a zohkhenh hna lo caah khan. Zeituk i a nupi nu nih ti zong ah kha aw ka dawt sorry aw ka dawt sorry ti peng. A nupi nu nih a sing zong ah a sing thiam ti lo. A donghnak ah cu a fale hna nih kha an timi cu ka pa sinah Pathian um. A pa sinah Pathian a um le um lo kha a fanu a fapa hna nih an hmuh. Ni Laimi tampi cu Bible chungah Bawipa um kan ti le Bible lawng te kan kal piak hna cu. Kan nunnak ah Bawipa a um timi kha mi nih an hmu bal lo. A ngai ti ahcun Bible chungah Bawipa a um Pathian bia um timi cu zum lotu pa zong nih Bible nih a ti tim cu ti kho ko te. Bauda bada pa zong nih kha Bible le Bible nih a ti ti ko lai. Hindu pa zong kha Bible le Bible nih a ti a ti ko lai. A biapi sim cu Bible nih a ti timi na Bible kha ka nunnak ah a tlin ti tu kha si chung. Bawipa nih a zaangfah i a fapa bak nih kha ka pa sinah Bawipa um a ti i a pa nih a chimhmi bia lawng te kha ngaih an duh. A nu nih a chimhmi bia kha an ngai duh hua ti lo. Langte ka atu chan i kan fale pawl hi lih le hrokhrawn cawnpiak an ngah lo. Nun ai tel lo ahcun kan fanu kan fapa hna nih an ngai duh nemmam lo. Zeicahtiah lih na chimh lih na chimh ti lai mang si ko. Nun ai tel lo ahcun a ngah lo. A liam cia caan chan ah kha cu lih zong i cawnpiak hi an piangthar ko lai. Zeicahtiah ti cu an theih ve lo caah khan duh paoh in hlen khawn si. Nai atu chan ah cu le ai cia lo ah cu pakhat man sullam a ngei ti lo. A fapa nih ai thawh le timi cu ka pa sinah Bawipa um keimah zong rawkulh ve lai ti. Tlawmpal ah a fapa a lai pa nih ka pa sinah Bawipa um keimah zong rawkulh ve lai ti. A pa nih a thawk hmasa i a pa nun i a um i Pathian kha a fale hna nih an hmuh. Joshua sinah Pathian nih a timi cu hruaimi le hruaitu cu ti dawng thawng hnih ai hlat in nan kal lai ti. Langta ka duhmi cu hruaimi pawl nih hi nai pakhat thla an cam ahcun hruaitu pawl cu nai pahnih thlacam hau. Nai pathum thlacam a hau. Zohhmanh u law, Jesuh i a nun kha a zultu hna kha hnu ah a um a umter hna i amah kha hmai ah a va kal he ti. Lungchep tuk a va kal i Pathian sinah thla a va cam lengmang e ti. Pathian a fale vialte hna nun i a kal lo ah cu a fawi ti lo. Amah caah cu Pathian a bia hi chimh ding maw a si tuah ding timi kha atu chan ah tampi ruah hau cang. Thlacamnak kong a chimhmi lila nih hi thla kan cam lo. Dawtnak kong a chimhmi lila nih dawt dawtnak kan nei lo. Keimah zong kha caan saupi ka rak si ve. ZBC nih Zutama camp an rak tuah hmasa mi ah hi keimah nih ka rak cawnpiak hmasa hna cu apartment te ah khan ka rak cawnpiak hna le Korin chung ta kha zumhnak ruahchannak dawtnak cu vialte lak ah a ngan bik mi cu dawtnak a si timi kong kha zu a dingmi kan unau pawl kha he tiah chit emang ka cawnpiak hna na nupi na daw lo e na u na nau na daw na lo he tiah ka cawnpiak hna ka vun cawnpiak ka cawnpiak na pakhat man ka ngeih lo keimah nih ka cawnpiak hna hna i ka ngeih lo ka ka le ka thluak nih a ngeih na i ka thinlung ah ka ngeih lo tlawmpal ah khan kan upa pakhat pa kha zu von ri pah cu a von ra le a ka ti le inn cung a kai ta ko hi ti a ka ti le inn cung a ka kai ta ka sin a ka khen ka cel ti lo minung hi kan ka nih a chimhmi le kan lungput aa khat ton lo cu khi ti a ka hi ti a ka timi bak kha ka celh ti lo ka celh ti lo le a tang le a ummi minung pawl nih ka thinlung an theih lo an ka dawtnak kong a chimh ti an ka ruah i dawtnak a ngeih men lai ti an ka ruah an ka ruah bantuk ka si lo ka thin hang zia cang mah kha ka chung lei ah kha ka thin mei ban in a cang amah lio ah khan Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka ruah Ka fa, atu hi zeidah na chimh? Keimah nih cun dawtnak kong ka chimh, zumhnak kong ka chimh nain ka ngeih lo. Bawipa nih bia a vun ka ruahmi cu atu hi zeidah na chimh zumhnak le ruahchannak dawtnak kong ka chimh. Dawtnak ka ngeih lo. Tlawmpal ah kha Farasi timi hi na theih maw ti. Baibal nih Farasi a timi pawl na theih maw ti le ka thei lo. Baibal chung i Farasi vialte an thi dih cang ti. Ahohmanh um ti lo ti. Farasi cu nangmah na si ti. Bawipa bak nih khan keimah kha Farasi a ka ti. Amah cu cu ni 40 a voi khatnak ka dih hnu si. Ni 40 ka dih hnu ah si. Bawipa nih Farasi Amah nu ah khan aw dawtnak taktak ka rak ngeih lo hi te. Ka chimhmi bia lila hi keimah nih ka ngeih ṭung lo timi kai fiang. A zeimawzat chan ahcun mi tampi cu kan ka a rum tuk. Kan ka a rum tuk na i kan thinlung si a fah in ka ruah a si. Mah ta cu Biathlam chungah timi cu ka za ko ka rum ko na ti zeituk in dah na si a fak ti. Ei awk puan hmanh na ngeih lo e. Laimi nun he aa kaih ngai ka timi cu Laimi nih dawtnak kong kan chim kan chim i kan duh lo ning thil a vun kal bak ahcun dawtnak kan ngeihmi vialte kan thlau vial. A ngai ti ahcun Pathian a bia hi thluak le ka ah ngeih ding si lai mu. Pathian a bia hi kan thinlung ah ngeih ding si. Kan thinlung ah Pathian bia kan ngeih lo caah hi pakhat man kan hmang kho lo. Amah lio ba kha Bawipa nih hla a ka paih cu. Hla a ka paih mi cu ka chimhmi biadawh le ka nun ziaza ral an cang. Ka nun ziaza in cami puai ka sung timi hla kha a ka paih. Inn chungah ka va kai le ran hla cu ka tial ka tial ka tial ka tial dih. Ka vun sak piak hna le Falam kan nau nu nih kha a ual tuk le ai lak ka sak lai ti le. Ka sak lai a ti le a sa thiam lo ka sak lai ti le a sa thiam lo. Bawipa nih an pek lo caah si sa duh hlah. Keimah nih ka sak te ko lai ka ti kai lak ṭhan. Keimah nih ka sak. Langta ka duhmi cu zei si ti ah cu Bawipa he kan i ton lo ah cu kanmah le kanmah kha a si ngai in rak ruah fui te. Ni sawm nih a voi khat na raw kul lio ah hi kai paw hlok kan ruah si. Nan ka theih lai lo. Ka chung le nun i kai paw hlok tuk nih mi zei ka ran ruah si. Kan nunnak ah hi a phun tampi in Satan nih hmunhma a lak. Ka chimhmi bia kha kan nunnak ah hi a um lomi tampi um. Um. A donghnak ahcun Bawipa nih bia a ka ruah. Ka fa, ni 40 raw na ulh ṭhan lai. Sampiau ka einak in thla nga lawng a si kum khat chungah. Bawipa nih bia a vun ka ruah ṭhan bak ka cu khua ka ruah le ka duh ti lo. Minung nih hi Bawipa aw theih kan duh tuk na i Bawipa nih bia a kan ruah ti ah kan duh lo ning lawng te si cu. Atu zong ah hi Bawipa bia ruah ding in nan rak ra cio ko hna lai. Bawipa nih bia in ruah tak nan duh lai lo. Eh, kei cu ka sa kho lai lo, a ngah lai lo, a ti phun kha tampi nan um kho me. Keimah zong ka ti tawnmi cu Bawipa nih US ka phan kan bia a ka ruahmi vialte hi ka duhmi pakhat hmanh um lo. Atu tiang hi ka duhmi pakhat hmanh um lo. Ka duh lo ning lawng tein bia a ka ruah peng. A zeimawzat chan ah cu Bawipa, Bawipa ti i kanmah duhmi rak i chim kha a fawi te. Pathian a duhnak chim lo i kanmah duhnak chim kha rak fawi te. Nain thla na cam laimang mi vialte hi Bawipa aw theihnak ding caah si cu. Zarhpini biakinn na phanmi vialte hi Bawipa aw theihnak ding caah si cu. Na thinlung ah timhtuahnak na ngeih le ngeih lo cu ka thei lo na hi zarhpini voikhat te nai pummi hi Bawipa aw theih ding bak in na rat ahcu na lungput Bawipa nih a theih. Nain zarhpini a si ruangah nai pumh ahcun Bawipa aw zong na theih lai lo. Kan lungput hi Bawipa nih a zawh lai mang cu. Laimi tampi cu Bawipa aw theih kan i timh lo. Bawipa aw kan theih ti ah Bawipa aw nih kan duhnak kha a kan khiahpiak, a kan remh. Amah duhnak chung kan lut khawh nakhnga ding caah a kan sersiam chin. Bawipa nih thawngthawng ni 40 nu ulh ṭhan lai tiah Kentucky ah Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa nih bia a van ka ruah bak cu ka ṭih cang. Kum khat chungah ni 40 voi hnih kal timi cu um bal lo cu. A um bal lo mi si caah khan Bawipa aw kha i bochan lo in minung ruahnak a hal hna. A zeimawzat caan ah cu Bawipa nih bia a kan ruahmi kha Bawipa bia kha zumh lo in minung ruahnak kha kan zumh deuh tawn cu. Minung ruahnak ka zumh sual le minung ruahnak kai bochan sual le ka vai von ko. Pakhat nih a kan dawt tuk caah khan thawngthawng ni 40 kum khat ah voi hnih kal phung si lo. Pakhat nih na thi lai. Idea ṭha ṭha kha rak ra ko. Nain Pathian timi pakhat hmanh si lo. A zeimawzat can ah cu Laimi hi kan idea a ṭha tuknak ah Jesuh kan hmu kho lo cu. A ruahnak a hmang tukmi minung pawl hi Pathian he na tong lo. Farasi pawl kha an idea a ṭha tuk. An ruahnak a ṭha tuk i an pawng i ummi Jesuh an hmu kho lo. Thiang Thlarau he an tong kho lo. Langhter ka duhmi cu kanmah kan ruahnak nak i Pathian a bia kha za ah za pakhat nah chiah kha rak biapi mi si. Kan upa pakhat pan nih thawng thawng Bawipa nih bia an ruah mi cu tawan a lak ko lai na thinphang lah va kal ka ti. Amah bak ah kha ka thinlung a dai le Kentucky i Indianapolis dah phone ka chawnh hna. Atu i Dr. Peter Dakham kha. Hello siapa ti hoi. Nan biakinn khan kha a lawng lai maw? Zeicah ah dah rawl ka duh le ti ni zeicah ni 40. Bawipa nih a ka timi cu ka fa ti. Ni 40 minung pahnih kal an duh tuk na an kal ngam lo. Amah caah cu anmah pahnih kha nangmah nih na kalpi hna lai. Thawngṭha na chimh hna lai ti cu a fawi deuh. Rawn ulhpi hna lai timi cu a fawi ti lo. Khi ah khan Peter dal kham cu Hallelujah, Hallelujah. Mah bantuk cu Hallelujah mah tuk au cu. Tlawmpal ah a ka tim thawng thawng ti. Mi 40 rawl ulh ka duh tuk nain ti. Keimah te lawng kal ka ngap lo le a ka kalpi tu ding minung um na so ka duh tuk tiah thla ka cam lengmang lio si. Bawipa nih keimah ca an thlahmi si ti. Ani dauta Peter dal kham kha mit ben ai ben ve lengmang mi si cu. Mit ben ai ben leng Bible kha mit ben lo in a rel kho te la. Peter dal kham ka hmuh cang pakhat ba. Tlawmpal ah ZBC biakinn ka vun phan ah khat vongtu pa kan unau pa Daina pa an timi kha ni sawm nih rawl a rak duh tuk nain amah te lawng rak kal ngam lo. Raw khul pitu ding minung um na so ka duh tuk tiah a timi pa kha keimah rawl timi thawng a von theih bak ah khan company a rianṭuan a rak kil le Walmart ah ti rak cawk a vun lut ve. A vun lut ve le minung pan hi an si. Pathian a bia timi hi a rak mak tuk. Peter dal kham kha rawl ulhnak chungah cu kan lut. Ni cu doctor pin si cu. Rawl ulhnak chungah cu kan vun lut le a mit damnak ding caah rawl ulhmi a si lo. Bawipa he tawn a duh caah rawl ulhmi a si. Rawl a vun ulh vun ulh in ni 20 hrawng a vun phan bak ah khan Bawipa nih a mit damnak a pek. Thlacam piak zong a hau lo, amah ten Bawipa nih damnak a pek. Ca zoh le hallelujah ti. Hallelujah ti. Zeiruang me hallelujah cu siapa. Thong thong zoh mah hi ka mit Bawipa nih damnak a ka pek cang hi. Atu tiang kha mit ban lo in Bible ra cang. Langta ka duhmi cu zeidah si tiah cu Bawipa he kan tawn khawhnak hnga ding caah hi raw ulhnak zong in Bawipa kawl hau cu. Thlacamnak zong Bawipa kawl hau cu. Atu ah mah ka ram ka rak phan i ka lung a hmui ngaimi cu nannih cu nan free tuk. Raw ulh nan duh zong nan ulh khawh. Khat le chim ah cu a sui a hrim nih a khut kong an paih tuk hna. Central te ei in thi dengmang raw ulh khawh si cu. Zumhnak ai tel huha lo zongah zumhnak bang in na kal lo zongah kha Central te kha ei i he tiah raw ulh khawh si cu. Bawipa he tawnnak ding caah khan Langta ka duhmi cu zeidah si tiah cu mi tampi cu Bawipa nih a khun kong an paihmi hna kha Pathian kawlnak nan hmang lo. Nannih nan ruahnak cu ee amah ka ei lio ah thi te lo ah ka va kal lai le a thli thut tangka tam deuh mu ning. Tangka a thli te hmuhnak a lam tu nan kawl. Bawipa he tawnnak a lam nan kawl lo. Langta ka duhmi cu kan kawlmi paoh hmuh si cu. Mathai thawngṭha a ngan paruk a me 33 ah ti. Cucaah zeidang vialte na Pathian a pennak le Zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong an paih thiamthiam ko hna lai. Hi ka ram kan phan tikah hi Pathian maw na kawl hmasa in chawva maw na kawl hmasa? Kai ka ti lai mang tawn ha zuar rak phami kan nau le pawl hi rian nan tuan hlan ah hi ro ul ta u. Rian nan tuan hlan ah thla cam ta u. Rian nan tuan hnu ah cu op day nan ngei khawh ti lai lo. Tha te thla cam u law Bawipa nih company tha an paih hna lai. Rian tuan thami an paih hna lai i thluachuahnak nan co lai ka ti tawn. Mi cheukhat cu tangka a ṭhawnnak kha an teh i Pathian ṭhawnnak an teh lo. Pathian a fale vialte hna Laimi Khrihfa kan sinak can a sau tuk cang natein atu tiang Bawipa he kan i tawn lomi hi na kawl taktak lo ca si cu. Kawl taktak lo cu Bawipa nih an ton bak ko lai. Ni sawm li a voi hnih na kulh lio ahcun ka ti tawn hna cu Bawipa Jesuh i hmuh khawh a si maw tiah biahalnak um tawn. Bawipa Jesuh a rung ṭum i Bawipa Jesuh bak nih a ka tawn. Bawipa Jesuh bak nih ka tong hlah seh law Pathian a rian ṭuan lungwa kai thok lai lo. Thawngṭha chim kai thok lai lo. Bawipa Jesuh nih a ka tawn i ka kut hi a ka tlai i a ka kalpi. Kum thong ling thong a tla mi na tlat hna lai. Ka kut a ka tla i thonginn a umnak ah a ka hruai. Jesuh hi hi ti bak kan i zoh i a hmai ka hmu lo. Ka ti tawn mi hna cu Pathian kan biakinn Pathian he i ton lo hi ayah ta vialte kan sung dih. Ka ti lai mang tawn mi na cu nupi a ngeih na a nupi he ai tong lo mi paw cu ayah ta an khan sa lo. Langter ka duhmi cu zeidah si tiah cu Bawipa Jesuh kan biak i Thiang Thlarau kan biak i Pathian kan biak i a tong lomi paw cu ayah ta vialte an sung dih. Vawlei cung ah hi ayah ta a ṭhami a phun tampi sualnak zong ayah ta ṭhami tampi nuamnak zong ṭhatnak zong ayah ta a thawmi tampi nain Bawipa he i tawn tuk i ayah ta thawmi um lo. Pathian fale vialte hna Bawipa Jesuh kutai nih a ka tawn le thawnginn a pakhatnak kan phan. Thawnginn a pakhatnak kan phan le va zoh tuah hna a ka ti inn chung ka lut le ho hmanh um lo. An um tung lo Jesuh ka ti ra ka dang kan kal ṭhan lai ti a ka tlaih ṭhan. Kut bak in. A ka kalpi i thawnginn a pahnihnak kan phan. Thawnginn pahnihnak kha sapesia an kulh dih tan zakai. Bawipa Jesuh nih a ka tim thongling na hnu le ka thu lai le va kal tuah a ka ti. Tan zaka te kha ka keng cu ka vun nam te ti lai. Ka vun lut ciamam cu si a tong mi he zu a ding mi he piang thal lo mi he minung tampi amah hmanh ah hi amah lio a rak telmi Laimi tampi an um. An min ka chim hna lai lo, min chim na cun thin hung lai lo. Amah lio ah a rak i telmi Laimi tampi an um. An rak chuak ciammam i mi cheukhat nih kan hnu a kan zulh, mi cheukhat an nupi le fale sinah an kir ṭhan. Mi cheukhat lam kam ah an kir ṭhan. Bawipa Jesuh nih a ka tim cu amah rian hi na rak ṭuan lai. Amah rian na rak ṭuan lai tiah a ka ti i Bawipa Jesuh kuteng nih a ka fial i zeitik ah hme Bawipa nih mah rian hi a ka ṭuanter lai tiah ka Tlawmpal ah khan Indianapolis i capital apartment ah khan zu a dingmi Falam pa kan upa pakhat pa kha rak thi dengmang. Amah kan bawipa nih a ka timi cu amah ka apartment ah kha pakhat pa a thi dengmang mi um. Amah kha a ran ai va zohkhenh tiah bawipa nih bia a ka ruah. A thaizing a kimh tu kha Kentucky ka kil ṭhan cang lai ka tim ka bawipa nih ki a ka tuah. Langta ka duhmi cu Bawipa he kan i tawn lo ahcu kanmah ruahnak in rianṭuan a fawite cu. Kanmah ruahnak in kal a fawite. Ni chan Laimi tampi cu Bawipa he ton bak lo i Pathian rian a ṭuan zong tampi an um. Bawipa zong duh bak lo i Pathian rian hi ṭuan khawh thiamthiam si ko. Na langhter ka duhmi cu number one ah Bawipa he kan i tawn hmasa hau i Bawipa nih zeidah a kan chimh timi kha rak i fian a hau. Rak i fian. Bawipa nih a kan zaangfah le duhsa duhsa tein ai thawk i amah nih thawk in zu tama zohkhenhnak kha ai thawk. He tiah Bawipa nih zu tama a ka zohkhenh ter lengmang. A ka zohkhenh ter lengmang le a donghnak bik ah Bawipa nih 2018 ah khan hi tin lam ka kal cuahmah lio pi ah khan tum thawng ling ni 40 rawn ulh ṭhan lai a ka ti. Bawipa nih bia a ka ruah bak ah khan ka taksa nih a thei lo. Ka tha nih a thei lo. Lam pawng bak ah ka ṭhu le ka ṭap ko. Mi cheukhat nih mi nih an vuak le semen lai tiah ka ka pawng kal pawl nih. Lam pawng bak ah ka ṭhu le ka ṭap. Mah cu ni 40 a voi hnih ka kal cang. A voi thumnak te tiang Bawipa nih fial cu Satan nih rawl na tha a ka timhmi si men lai. Ka ti ka lung a hring. Pastor chong kha ka hman ka hman thla ka kuat ca ka kuat. Bawipa nih ni 40 rawl ul ṭhan lai a ka ti. Voi hnih ul cangmi ka si i thla rak ka cam piak tua law Satan nih a ka hlen sual lai. Thla a rak cam i a zan thumnak phone a ka chawnh. A rannak in rak kai. Bawipa nih an auh min a si a ka ti. E i thawh ṭhan cang ko ning ka ti. A van i thawh. Tlang ka phan. Tlang ka phan rih lo. Amah ah kha dollar 1000 ka ngeih, dollar 1000. Hika thongtla rak chimi khun khun pa kha chan chan mun thong kha amah kha le sia sui in cruise hi an tuah le keimah kha pressing worship nan kan sakpi ve lai tiah an ka ti le ka va zulh hna. Amah kha keimah kha dollar 1000 kha Khrihfabu nih an kan ṭhen. A kan ṭhen ve. Amah ka kha si le dollar 1000 ka ngeihmi kha a ticket cawknak ding ca ka hman lai ka ti le mah te kha kai chia. Mah lawng te ka ngeih dang ka ngei lo. Bawipa nih biaruah timi a rak mak tuk mi cu ka fa ti. Dollar 1000 na ngeihmi kha pakhat kha 500 kha mi dang pe hna ti. Pakhat kha mi pe hna ti. 500 500 in na ṭhen hna lai i evangelist pahnih na paih hna lai ka ti. Amah lio ah kan inn pong ah evangelist pahnih. Bawipa, hihi 500 500 in ka paih hna cu keimah fangkhat man ka ngeih ti ṭung lai lo. Laimi cu paihnak ti poah ah cun nan hmai chia ko cu. Paihnak kong chim poah ah cun nan amen zong um ti lo. Nan hmai chia cawh. Chim duhmi cu Bawipa nih hi minung kan duhning bia kan ruah bal lo. Kan duhning i bia ruah lo i a duhnak kan tlinter khawhnak hnga ding caah hin bia kan ruah. Laimi nih Bawipa nih bia kan ruah seh tiah kan duhmi cu thla vun cam pe Bawipa nih an hmang lai Bawipa nih an hman lai ti kan duh cu. Laimi cu Bawipa nih thluachuahnak an pek lai tiah tiah cu kan lung a hmui tuk. Na zia chia tuk i rep tiah cu fot fot mi kan fot cang. Langta ka Pathian a bia papo hi nunnak a sin na hman thiam ahcun na hman thiam lo belte ahcun na ngeih an chiater tu a si kho. Mirum tlangval pa kha Mathai leikua chungah khan mirum tlangval pa kha zungzal nunnak co a duh. Zungzal nunnak co a duh tuk na i Jesuh he an i tawn ti a duh ning Jesuh nih bia a ruah lo. Na ngeihmi vialte kha va zual dih law ti. Mi sifak kha va ṭhet hna ti. Mirum tlangval pa nih a ngeihmi a siang lo. Anih nih a rumnak kha a duh deuh i Pathian a bia nunter kha a duh lo. Laimi cu Pathian a bia nunternak i kanmah miak kan duh deuh cu. Khuaruahhar si. Ticket cawknak ding ca dollar 1000 kai chiahmi cu evangelist pa pakhat pa 500 ka paih pakhat pa 500 ka paih. Thangkhat man kai ti lo. Puipa hi dalat ah na kal lai na ka ti tung zei te me ticket cu ka cawk cang lai. Keimah nih ka khan ko lai. Hallelujah. Pathian bia a um ahcun ha a ngam. Pathian bia a ngeih lomi pawl cu Nan bank card tangka a khat zong ah khan nan lungre thei thiamthiam. Pathian bia a ngeihmi paw cu tangka um lo Pathian um ca kan hna ngam. Bible nih a timi cu zu le vate hmanh hi rawl lo in ka chiah tung hna lo ti. Nannih cu zu le va na i a sung deuhmi nan si lo maw? Pathian a bia hi a bia ning te nai nunpi ah cu na chung lei ah teinak a ra lai. Pathian a bia hi a bia in nai nunpi lo ah cu zeituk in Bawipa Bawipa na ti a ṭhawnnak pakhat hmanh um lo na nunnak ah. Tlawmpal ah khan Kentucky lei ummi kan unau cheukhat nih kha phone kan chawn. Thawng thawng dala dah kal kan tim le motor in kan kal lai na kan zut ve lai maw kan ti ko. Kentucky le kan umnak cu nai pakhat le cheu aa hlat cuang. Kan van auh pah lai ti ko. E Bawipa nih ka khan lai timi mas ko te. An rak ka au pa le lan sei zong hau lo, e ticket zong chok hau lo. An motor mong chiam te kai chi le Dallas ka phan. Dallas ka phan ah khan Korea pastor chong kha dollar zanga phot ka duh than. Bawipa pastor chong hi dollar zanga paih ka duh. Dollar zanga ka pe. Ka ti. Keimah caah ka hal lo. An nih Dallas ah khan sang pumhnak an rak ngeih tawn le mah ah khan he ti an rak i pumh tawn kan unau chikkhat pawl kha thawng thawng na rak phan le zaangfahnak tein thawngṭha na kan chimh lai kan ti. Thawngṭha chim in ka ra lo, ro nih a rami ka si le kan chimh hna lai lo ka ti. A rak kan chimh ko zan khat te cun na kal hlan ah. Eh si ko ne se ka te ka va kal le ka va chimh hna. Ka va chimh hna cu dollar zanga kuat ti an kan pek ko. A hei a kan pe bak lo. Bawipa, pastor chong kha dollar zanga then ka duh caah khan zanga bak a ka pek ko. Pathian nih hi minung kan thinlung a kan ṭhet lengmang. A zei Bawipa, Australia na ka phak tel ahcun oh nan ti cu ha. Delhi hrawnghrang nan um lio, Malaysia hrawnghrang nan um lio ah khan amah ka nan rak pha le nan hna ngam diam nan philh diam nan biakamnak vialte nan i let dih Langhter ka duhmi cu Pathian hi chunglei lungput zoh in rianṭuan ai tip pengmi si. A lenglei zoh in Pathian nih rianṭuan ai tip bal lo. Tlang cungah ka va kai le pastor chung cu dollar zanga ka pek. Keimah fang khat ka ngei lo. Ti cawknak tangka fang khat hmanh ka ngei lo. Hoi cu raw an ulh i ti ṭha ṭha na cawk. Unau pahnih ka ngeih hna US ah zeitik hmanh ah bawmhnak ka hal bal hna lo. Ti cawknak ka ngeih lo i hi bantuk singti te kha amah te kha zitan bu he tiah zingka khat ah pasarih zingka khat ah pasarih ka va than lengmang. Amah bantuk a du kai cawk kho lo. Amah ti te cu he tiah ka ding peng. Ti cawknak tangka ka ngeih lomi hohmanh nih an theih lo. Nain Pathian hi a rak ṭha tuk ka tinak cu Johan chungah kan rel lengmang mi cu nupi ṭhit Kana khua nupi ṭhitpui ah khan ti. Jesuh le a zultu pawl kha an sawm hna i an mitsur zu a dih ti ah zeihmanh an tuah thiam ti lo. Jesuh a nu nih cu Jesuh hi a chungah zeidah a um ti a theih. A lenglei in Jesuh a sawm sawsawhmi minung nih cu Jesuh chungah hi zeidah a um ti an theih lo. A nu Mary nih tim cu Jesuh a fa, ka fa ti. Ka fa, an mitsur zu a dih cang hi. Jesuh nih ai thawh le tim cu ka nu ka caan pe a phan rih lo cu. Jesuh a nunnak kai ua tukmi cu a pa i a caan kha a hngak. A pa nawlpeihnak tel lo i amah a duh ning i a cawl bal lo. Ni Laimi zumtu nun ah hi ka zoh tawn. Ka nau le zu tama ka sinah um tawnmi pawl hi an vun piang thal bak ah hi Facebook ah lai na thlah cawh cang. An vun piang thal bak ah hi he ti online thawngtha chim na thawk cawh. Ka ti tawn mi na Bawipa nih an thlah hna maw ka ti hna le an chim lo. Langta ka duhmi cu Jesuh hi a pa nih caan a pekmi a caan a hngak cu. Kan nih Laimi cu Bawipa kan i ton lo te ah Bawipa i a caan kan theih lo. Bawipa i a kan timh tuah piakmi a caan kha hngah lo kan mah duh ning kan kal. Amah Baibal te kha ka rel lengmang nai ka tawn bal lo. A nunnak ah. Nikhat cu ka kam vialte a kha dih. Ka kam a kha tuk le ti ka ding kho ti lo. Zeituk i ka din zong ah ti ka ding kho lo. Ka nunnak a ra cang. Ka fa, amah Baibal cacang kha vun kau tuah. Kana khua nupi ṭhitnak mitsur zu cannak kong kha. Na dinmi ti kha na kut in tawng law thluachuahnak pe. Bible ka kau le ka re ka re ka re din ka ti cu ka tong le thla ka cam. He thla ka cam chik kha ra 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 thla cam chik. Thla ka vun cam ka vun cam ka vun cam le ka vun ding ciamam cu datsa paihmi bantuk a al khon. He tiah ka din ka din le duh suri ka din mi ka theih manh lo. Aw, Jesuh nih timi suzu a can telmi hi a pa nih caan a paih hnu lawng pe ai thawk. A pa nih caan pek lo i amah tein i thawk seh law ti kha mi suzu cang kho lo. Pathian a fale vialte hna Bawipa he kan i ton lo ahcun Pathian a caan le nangmah na caan na theih lai lo. A zeimawzat caan hna cu kannih Laimi hi a bik in Khrihfa kan si kan ti na hi kan biakmi pa he kan i tong lo cu. Kan biakmi pa kan i tong lo. Ka lung a mui ngaimi cu ti caw khomi pa rak si ning law amah tette ka hmu lai lo. Ti ka cawk khawh lo caah amah tette ka hmuhmi si. Inntualnak chung i Pathian a mui hmuh timi hi Laimi nih cun inntual kan duh lo. Langter ka duhmi cu raw ulhnak chung i a ummi thluachuahnak vialte hi raw ulh lo i Bible study tuah lengmang hmanh na hmu lai lo. Bible study tuah na hmuhmi thluachuahnak lawnglawng na hmu lai hi raw ulhnak nih a chuahpimi thluachuahnak vialte na hmu lai lo. He tiah raw ulh peng hmanh law Bible study na tuah lo cu Bible study chung thluachuahnak vialte na hmu ve lai lo. Langhter ka duhmi cu anmah le an thluachuahnak vialte hi a dang dih. A dang dih. Langhter ka duhmi cu Pathian a fale vialte hna Bawipa he kan i tawnnak hnga ding caah hi thlacamnak in can pek a hau. Kan tangka zong kan pek a hau. Kan tangka zong kan pek a hau. Tlawmpal Bawipa nih a ka zaangfah i ni 40 a voi thumnak thong nih a hiri ka dih. Ka dih bak ah khan Bawipa evangelist maw ka ṭuan lai i zeidah ka ṭuan cang lai tiah thla ka cam. Thla ka cam i Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka ruahmi vialte le kai lawm tukmi pakhat cu evangelist na ṭuan ahcun raw thaw thaw an dangh lai. Sifei an tuh lai. Laksawng an ṭhen lai. Ka thinlung na pemh ti lai lo. Amah caah cu ka thinlung pemh na duh ahcun keimah nih kan fialmi rian na ṭuan ta ṭhan lai. Nun na cawn lai. Thla ka cam cuahmah lio ah khan Sa Tial Lian Thang te an inn ah khan ni 50 le ni ruk kai dinh. Ni 50 le ni ruk kai din i amah thla ka cam lio ah kha Bawipa nih langhnak a ka pek. Atu Victoria Camp Center 1 kha Center 1 kan timi ah kha zu tama zohkhenh ding Bawipa nih a ka hmuhsak ṭhan. Khua tete a si caah kha um ka duh lo. Nain Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka ruahmi cu ka thinlung na pemh lo ahcun a ngah lo. Ka thinlung na pemnak hnga ding caah hi inn tual na nai thim hmasa a hau ee. Laimi kan nu le kan pa le tampi cu a inn tual na pakhat man i thim lo i ka fanu ka fapa ṭha hna seh. Thitum thi kai ngeih ko na buin khim cikcek ro ei hmang mi pawng. A si cu. Thitum thi kai ngeih ko na buin khim cikcek ro ei hmang mi pawl cu thi si ding mi a khat mi cu. Thada a mawmi le kuak a zumi nan khat cu. Zeicahtiah zu i an thi le thi si ko, kuak in thi thi si ko. Thitum thi kai na nge voksa ne na thi a cu voksa nai tha tin a si thiam thiam ko. Langhter ka duhmi cu Na chian mai le na chung i na chia thla thleidan na thlarau nih a thei ko na bu i na tuahmi cu nangmah le nangmah nai non si ko. Laimi ka zoh tawn hna i ei a duh tukmi pawl a thlarau ṭhangmi an um lo. Biatak te si. Ei a duh tukmi pawl cu an thlarau ṭhangmi an um lo. Amah caah cu ei hi Satan zong nih a fonh ve hna cu. A ram thumnak hna le bang cu nikhat ah voi thum rawi cu tam tuk. A tam bik ah voi hnih. Keimah hna hi nikhat ah voi khat lawng ka ei cu. Nikhat ah voi khat ka ei man hna hi duhsa duhsa te ka ang ki kem hi a vun on thuahmah cang. Nan ka dawh tuk na nan ka thauter via cang tu hi. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Laimi cu Pathian ca inn tualnak kai thim lai timi hrim kha kan i timh lo. Inn tualnak chung i Pathian a mui hmuh tim le inn tual lo Pathian mui hmuh timi hi ai dang tuk, ai dang tuk. Bawipa nih a ka muhsak mi cu amah ka ah kha khem na va dirh ṭhan lai ti Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa nih bia a ka ruah i Bawipa nangmah nih zutama khem hi tuah ṭhan ko seh tiah na ka duh ahcun Indianapolis ah ka tlung ta lai i ka umnak inn bak ah hin minung rak thlah hna ka ti. Thla ka cam. Ka umnak inn bak ah nangmah nih minung rak thlah hna law cuti cu ka ṭuan lai ka ti. Tlawmpal ah Georgia in Tyson company rian kan ṭuan timi ka hawipa pakhat pa nih khan phone rak ka chawnh. Thawng thawng nangmah sinah ka um lo ah cu ka luat kho ti lai lo. Zaangfah na na sinah ka rak ra lai a ka ti ko. Tlawmpal hriphi pa kan naupa te khan na sinah kan um lai a ka ti ṭhan. Minung pahnih kha mi inn ah ka um ve ko na ka sinah an rak ra ko. Eh, se te lo te kalpi cang ko hna ning. Kalpi na le kulam bak check sinah kha kan um. Kulam bak check sinah kha he tiah chan saupi ko um i motor kan ngeih lo. Motor kan ngeih lo i a caan caan mi an motor he tiah ka va hlan chom hna. Bawipa zaangfah hna in thong nih le hlei thum ah US ka phan i thong hnih le kum 20 le kum li tiang motor ka ngeih lo. Mi cheukhat nih cun US dah ummi si ti phun khan a kan theih lomi pawl nih cu tangka a ngeih cheu lai tiah a kan ruat. Fang khat hmanh ka ngeih bal lo. Ka nu le ka pa voi khat hmanh tangka kua bal hna lo. Ka ngeihmi zong hi he tiah Bawipa nih mi a ka pekter lengmang hna. Langta ka duhmi cu ni ni caan ah Pathian fale vialte hna Bawipa dawtnak theih le pekchannak hi aa tuimi si. Ni ni caan ah Laimi tampi nunnak ka hmuh cu Malakhi chungah a timi cu nan cheu hra cheu kha nan ka deh ti. Nan thawhlawm i nan ka hleng e. Laimi tampi cu Pathian a bia a ṭhami tampi um ko mi kha lak duh lo i a ṭha lomi pakhat nih te kha kan i lak cu. Thawhlawm paih a duh lomi le cheuhra cheukhat paih a duh lomi pawl nih cu zei Bible cacang dah na taih ti cu biakam thar ah um ti lo an ti. Atu hi thawhlawm pe hlah u cheuhra cheukhat pe biakinn ah nan ngeih lai lo. Pumhnak nan ngeih lai lo. A bik i atu ah hi kan nau le vialte hna zeituk i hla nan sak hla nan cong Pathian nan thangthat zong ah cheuhra cheukhat na paik ti lo ah cu na thangthatnak tiang lawng a kal lai. Ai thuhmi Pathian biathli pakhat man na hmu ti lai lo. Atu i thangthal kan nau le vialte hi cheuhra cheukhat zong an pe lo. Thawhlawm zong an pe lo. Anmah paw ka zoh hna ah hi ka thin a khoi bak a khoih tawn. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Laimi tampi cu peknak lei papoh a si si ah cu kan siang ti lo. Pathian biathli le thei kan duh tawl lak in pek le kan duh fawn lo. A ngai ti ah cu na pek deuh deuh lai Pathian biathli na theih deuh deuh lai. Timote chungah kha Paul nih Timote ca a kuat. Timote sin bak ah Paul nih timi cu ka fa Timote ti an hri an hram a fek nak hnga ding caah hin ti nun siannak na cawnpiak hna lai. Paihnak nun hi a cawn bak in a cawnpiak hna lai ti. Ka zoh zial tawn hna hi paihchannak nun a pep lomi minung pawl hi ai thupmi biathli an theih lo. Bible nih a ti ti tiang cu an theih hna i Bible chung ai thupmi Pathian bia an hmu lo. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi pehchannak tal lo a ngah lo. Pehchannak hi khoika in dah ai thawk? Jesuh in pei ai thawk cang cu. Cheuhra cheukhat kong ah tawmpal te lut ṭhan tuah ning lo. Cheuhra cheukhat hi Genesis Eden dum i ai thawk cangmi sing. Bawipa Pathian bang nih kha Adam le Evi kha ti hna. Eden dum chung i thingthei vialte nan ei khawh ti. A lai i pakhat cu nan ei kho bak lo ti. Na ei ahcun nan thi lai ti. Zoh hmanh u law Pathian nih nan ei lai lo timi kha pakhat te si kung khat te. Bawipa nih nan ei lai lo timi cheuhra cheukhat te si. A cheuhra ah cheu hnih zong si lo. Cheuhra ah cheukhat te kha nan ei lai lo a ti. Kannih US ram ah a piahtana ngaimi cu cheuhra cheukhat a chia lomi nu le va ai ṭhenmi tolak an si. Tangka an duh tuk na ah khan cheuhra cheukhat an chiah duh ti lo. Rian he tuan tuan motor meng zero an cok inn ṭha ṭha an cok. Cheuhra cheukhat an pe duh lo. Thawhlawm ṭha thi an pe lo. A donghnak ah cu an family a rawk. An inn an zuar, an motor an zuar. Lamta ka dum cu hi ka ram zong ah hi centralic te nan ei ve cu. Thakhat ah zeizat dah an in bawmh hna? An in bawmhmi hna zong kha na income a si ve caah na chiah hau cu. Pathian upat timi a ngan pipi ai thok lo. Thil fa te ai thok cu. Mah ca thil fa te ah zumh awk a tlakmi cu ti thil lian ngan chap chih a si lai. Pathian a fale vialte hna Bible relnak na fel lo hmanh ah hi pekchannak na fel ah cu pekchan ah ummi thluachuahnak vialte na co lai. Bible chung i ummi thluachuahnak na co khawh lo zongah atu ah hi mi tampi nih cu an theih lai lo. Ka pa hi ka ngakchia lio ah pekchannak nun a thawng bak. Eh, tiah si khawh tawk ten pek ai zuam pengmi si. Kan khua camping crusade um ah cu a pek lengmang a hlu lengmang. Kan chia fak bak. Nate duhsa te a phi ka hmuhmi cu ka pa nih a pekmi vialte hi pakhat man a tlau lo tiah kai fian tuah. A pekmi te kha a tuah. Bible a thukpi a pep lo na i a pekmi peknak te kha a tuah caah peknak chung ummi thluachuahnak kha atu keimah zong nih tampi ka hmuh. Pathian a fale vialte hna atu zan caan ah nangmah le keimah zong Bawipa aw lawnglawng theih na duh Bawipa he ton lawnglawng na duh i peknak nun na pek lo ahcun na nunnak ah hi lawmhnak um lo kho si. Daihnak co lo kho si. Co lo kho si. Bawipa nih a ka zaangfah le thong nih le kum 20 le kum hnih tiang kha zu tama khem ah ka ṭuan. Mi cheukhat nih an ka ti thong thong zaangfahnak te interview kan i tuah kho maw? Mi nih in theih hna seh an ti. Ka ti mi na cu minung nih interview tuah hau lo Pathian nih a ka tuah cang. Nanmah pawl nan ka tuah cu zeidah ka tuah nak lai ka ti. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ah cu minung nih va theih va hngalh ding i thil va tuah hau lem lo. Zaangfah na ten lai kan a thlah lai tete na kan khan pia lai te a hau lo ka ti. Bawipa sunpalnak ding ca si ko seh. A thi ten thawngṭha ka chim ah a thi ten recording an rak lak lengmang. Lai ka thlah ter duh hna lo. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Laimi cu a cunglei lawng te kan zuan hnawh. A chunglei ah ai thupmi nun kan zuan hnawh duh lo. A lenglei ah thluachuah ah lawng te kan duh. Victoria camp in thong ni le kum 20 le kum hnih ah ka chuak. Zeihmanh ka ngeih lo. Bawipa nih a ka zaangfah i saza bah sui te an inn tang ah ka um. Saza bah sui te inn tang ah ka um le Bawipa zeidah ka tuah lai ti Bawipa nih le bia ka ruah ti lo. Minung hi dirhmun ngeih hnun dirhmun a tang ah ṭum cu a har ngai cu. Zumtu nun ah a har ngai tiah ka ruahmi cu Bawipa nih dirhmun cungah cui a tang ah ṭhup a har tuk. Khem ah zing le zan i cawnpiaknak a ngeimi pa kha khem in ka vun chuak ciammam cu ahohmanh sawmtu zong ka ngeih lo thawngṭha chimnak um ti lo. Inn tang ah keimah lawng te kai bet peng. Ka lung a rawk tuk ning khuaruahhar a si. A zeimawzat caan cu Bawipa nih hi Ai thupmi nun hmuhter a kan duh tikah hi a tangpi a kan thup can cu. Joseph kha a unau pawl nih hi a thuk tukmi khua ah thlak hna hlah sehlaw a thuk tukmi nun a hmu kho lai lo. Pathian a fale vialte na Bawipa nih hi minung nih an hmuhmi a leve tiang tiang hin Bawipa nih hmuh ta kan duhmi si lo. Minung nih an hmuhmi a leve na a tang le a thuk dirmi nun hi Bawipa nih hmuhter a kan duh taktakmi cu si. Siaba sui ten tang he tiah thla ka cam. Bawipa Laitlang lei ka tlung lai maw? Thla ka cam. Tlang cungah ka va kai len ni sel chung rawkul thla ka cam. Ka pa ka rak tlung lai mu ka ti ka pa ai lawm tuk. Crusade tuahnak kha ka pa nih he ti a si. Tlang cungah ka va kai i Bawipa Laitlang ah ka tlung lai maw? Pathian ka hal. Bawipa nih bia a ka ruam cu ka fa ti. Nangmah cu ka rian a ṭuantu na si caah a tli thluk tein India ram in Laitlang na tlung lai lo a ka ti. Na ngap ahcun Kawlram in tlung a ka ti ka ngap ve lo. Hallelujah! Hallelujah! Sim duhmi cu Bawipa nih bia ka ruah hlah seh India ram ka tlung lai. India ram tlun kai timhmi kha Bawipa nih bia a ka ruah. Ka lung a dong tuk. Cu chinchap ah rawl ka vulnak i rawl ulhnak tlang a cawk nu a cawngtu nu mindat nu nih kha a ka chih hoi. A inn ah cun rawl cu ka vun ulh le meipung ka tuahmi te kha tawmpal te a fapa nih a tuah sualmi kha keimah a ka puh fawn. A ka puh le a ka hro ciamam cu. Siama sorry no ka ti sorry lo ne ka ti. Sorry ti zong a ngah ti lo. Tua ka ruat sia zei ruangah me Pathian a rian tuan tu. Sorry ti zong a duh lomi cu zei me ka ti ka khual har. A zoh zong ka a tang ah te ka ku le siama sorry no ka ti. Amah le ka ka nun na a rang. Bawipa Jesuh nih tawn a ka duh cang caah a si timi ka ka nun na a rang. Tawmpar ah a zan ka vun it tawmpar bak ah khan Bawipa Jesuh nih a ka ton. Hallelujah! Bawipa Jesuh nih a ka ton i khuaruahhar a si tukmi cu sui lawng tein a ka ton. Amah lio ah kutdong hrawh a simi sui e pa zuk a cuangmi thinlung zuk a cuangmi kutdong hrawh kha a ka lak le ka fa atu ni thawk in family a rawkmi na remh hna lai. Laitlang lei nak i US ram hi a rawk deuh ti. US ram hi Laitlang lei na a rawk deuh ti. A thlarau khua a mu lomi pawl nih Laitlang a rawknak kong an tuak lengmang le an sam zong a par vial. Nain thlarau ram i khua a zohmi pawl nih US ram i Laimi kan rawkmi kha kan zoh le kan hmuh ve ai dang. Mit cio cio a sana i hmuh ning ai dang. Ne ne chan zong ah Bawipa dawtnak a theimi Bawipa he ai tong le Bawipa he ai tong lo mi meeting tuah ti hmanh u. Bawipa aw a theihmi le Bawipa aw theih lomi meeting tuah ti ahcun hna a hnawh khawh cross. A kal thiam bal lo. Hiti ah khan Bawipa nih cun home crusade na tuah la. Si tuah seh. Tawmpa ka hung tlung le ka pa phone ka chawnh. Hello ka pa ka ti hoi. Bawipa nih na tlung lai lo a ka ti le ka rak tlung than lai lo ka ti. Ka pa thin a hang tuk. A ka ti ka dua thla na cam i pe nai palh cu. Ya. Bawipa ka va tlung lai tin pe thla na cam ding si cu. Ka va tlung hnga maw ti cam phung si tung lo. Laimi cu kanmah kan duhnak ah va tlinnak ding ca kha thlacam kan hmang cu. Langta ka duhmi cu Pathian a fale vialte hna kanmah duhnak tlinternak tiah thlacammi pawl hi Bawipa ai tong lomi pawl an si. Pathian a daw lomi minung an si. Pathian a dawmi minung pawl cu Bawipa zeidah kan tuah piak lai ti si cu. Bawipa zeidah kan bawmh lai ti si cu. Na kan nih laimi cu si lo. Bawipa amah ca cu ka tuah piak amah ca cu ka tuah piak. Pathian kha ngakchia rian fial in kan fial zeihmanh a theih lomi rian fial kan fial lengmang cu. A ngai ti cu kan helhmi vialte hi amah nih theih dih. Kanmah i kan rian cu amah he i ton i a duhnak tuah kha kan rian a si. Amah duhnak kan tlinter kan duhnak tlinter ve ko lai. Mathai thawngtha a ngan panga chungah ti cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu ti. Lunglawmhmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter ve. Hallelujah! Pathian nih nan duhnak kha a tlinter ve lai. Ka pa nih a duh bak lo mah tin thla ka cammi kha. Bawipa nih home crusade na tuah lai, family a rawkmi na rep lai a ka ti la. Bia a ka ruah Bawipa Jesuh Christ Bawipa nih Jutama khem in a ka cawi i home crusade ah a ka chiah cang tiah ka theih. Aho hmanh nih an ka sawm lo. Pathian rian ka ṭuan ve evangelist ka si ti aho hmanh nih sawm lo tik kha chiah ngai cu. Nan theih lo le si keimah nih ka theih cu. Pathian rian kan tuah thi deng mang he tiah rawl tha kan cam lai ma. Aho hmanh zong nih a kan sawm lo zei ah kan rel lo chi. Tangka le kan ngeih lo tadong sa kan ruah can tampi. Amah kha a fak a fak cu hmuh thiam lo ka ruah si. Keimah ku le lila nih tadong sa kan ruah cu. Voikhat cu Georgia ah hi keimah ku unu pakhat um. Pakhat nu hi Columbia um. Ku u, atu hi Georgia ku u le sin ka phan le ka van in tlawng pah hna lai aw ati cu. Ku u nu pakhat nih ai thawh le ka ṭa na lan sui hna nawh rak kan tlawng duh hlah a ka ti. Tadawng sa pei ku u nu hi a ka ruah ko cu ka ti le siseh kan tlawng hna la lo ka ti le ka lan tak ko hna. Bawipa ṭha le tawmpa an family an piah tana lengmang. A donghnak cu crusade a ka sawm. Ka ṭha zaangfahnak tein kan family he crusade na kan tuah na kan cawnpiak hau e Bawipa nih a kawt ve ti lo ka ti. Bawipa nih a kawn lo i ka u nu nih crusade a ka sawmnak kum hnih tiang an sin Bawipa nih kal a kawn lo. Bawipa nih a za cang a ti kum hnih hnu ah a ka kal ter. A zeimawzat chan ah cu Pathian a fale hi mi tampi nih tadong sa phun a kan ruah cu. Amah caah kha inn kimh kal in thlacam ka duh lomi cu mah kha si cu. Laimi lungput ka theih tuk caah kha inn kim va kai thlacam ka duh lo. Zeicahtiah ti si cu lungput a thiang lomi a tam tuk. Amah ruang kha inn ah va kal thlacam piak thlacam piak ti bantuk kha ka huam lo can tampi um. Bawipa nih a ka fial dah ti lo ahcun. Neo lai khem kum lio hna le bang cu thong thong ti hoi. Zu tama po hi inn kip vak pi hna lo thlacam pi hna ti cu. Tompal te an pack lai le ti cu. Nangmah ca a hlok deuh lai ti cu. Nangmah ca hlok deuh lai ka ti cu. Ka lung chung te ka ti ka biak mi ka Pathian nih ta dong sa si lo. Ka zohkhenh mi zu tama paw ta dong sa tuan ter ka duh hna lo ka ti. Lungwa ka kal ter duh hna lo, ka kalpi hna lo. Nan duh ahcun nanmah nih vak pi hna u ka ti. Kan pa pakhat pa nih a vak pi hna le inn li inn nga hrawng vak pi hna le an mualpho an rak ti ṭhan. Langte ka duhmi cu zeidah si ti ah cu a caan caan ah cu kha bantuk dirhmun ah dir can tampi um. Ahohmah nih a kan sawm lo te ah khan a har khon. Nain zan khat cu Bawipa nih bia a ka ruah cang. Dauta tha aw kha ka hmuh. Zi kan ngan pi ngei. Amah kha nga khat lak um cu. Ka suah lai ka ti le pakhat man a suah lo. Keimah nih ka suah le ka tlaih le ka paih le ka suah ka tlaih le ka tlaih le ka paih le mang ka tlaih le ka paih le. Zeidah a si hnga tiah ka ruat. A thaizing ah phone rak ka chawn. Thawng thawng ti hoi. Um crusade a kan au le nangmah le keimah kan na tuai ah ṭha men lai. Nangmah na thawngṭha nih a chei deuh hna lai a ti. Ani ka pa kha thawk ṭha ngai cu. Eh, siseh ka pa ka ti le kan va kal. Bible a ka rel piak, thla a ka cam piak. Eh, tiah crusade kan tuah. ZBC kanmah Zophei pawl kha family ka tuah lo na um lem lo. He tiah ka pa dak ta thla kha a ka zulh lengmang, a ka zulh lengmang. Langta ka duhmi cu Pathian he i ton hlah ning law keimah zong ka ka ruahnak ka kal te lai. Ni chan ah Laimi kan ruahnak kan kal tukmi hi Bawipa kan i ton lo caah si cung. Kan fimnak kan i bochanmi, kan thiamnak kan i bochanmi hi Bawipa kan ton lo caah si cung. Bawipa za ah za nai bochan lo caah si cung. Phungthluk bia a ngan pathum chungah ti cu Bawipa kha na lung chung dihlak i bochan law nangmah fimnak kha i rit hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngalh law amah nih na lam kha a tluanter lai. Mah mi muhnak i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha mel ta ko. Langta ka duhmi cu Bawipa hi za ah za nai bochan ah cu na thluak hmannak can um lo. Bawipa hi za ah za nai bochan lo caah hi na thluak na hman khawh lai mang mi si cu na thluak na hman khawh lai mang mi. Pathian fale vialte na Bawipa ton lo cu mah ka khas ko. Bawipa ton lo cu. Tlawmpal a vun um kha zo man to Bible ka kau to lai um. Siangpahrang uk hnihnak uk khatnak a ngan pathum chung kha si. Solomon kha a ti. A pa David nih thla a cam lengmang ca he tiah thla a cam lengmang ti. Gibeon tlang ah kha cawt hong khat a paih chan ne. Solomon nih thla a cam ah hi fari in a cam ṭung lo. Anmah biakam hlun ah hi fari in thla an cam lo. Cawtum tum khat hi kanmah US dollar in cu 1800 hrawng si cang cu. 1800 bak kha nifatin te cawtum tum khat a pek lengmang thla a cam lengmang. A man pek bak in he tiah Solomon nih hi Bawipa aw a theih khawhnak hnga ding caah a pek hmasa cu. Kan nih Laimi cu lungua paih bak lo in Bawipa nih biaruah kan duh cu. Paihnak nun lungua ngeih bak lo i Pathian nih a phun tampi in biaruah kan duh cu. A ngah lo Pathian fa lo. Solomon nih hi voi 1000 thla a cam. 1800 ne va tuah u law zeizat dah si lai? Dollar i a tam khawh ning cu. Amah zazat a paih ah kha Solomon kha Moses Bawipa nih bia a ruah bantuk a ruah lo. Zan a ih lio ah a mang tein a ruat ee. Ne ne Farasi mi cheukhat pawl cu mang in biaruah zong an duh lo. Zeicahtiah ti cu Laimi tampi nih mang an pom lo cu. Ka tin mang a pom lo bakmi pawl cu Bawipa Pathian he ai tong bal bak lomi an si tiah kai fian. Solomon nih vui 1000 thla a cam caw 1000 a paih ah kha Bawipa nih a zan mang in bia a ruat. Bawipa nih maw bia a ruah hmasa i Solomon nih maw a pe hmasa. Kannih Laimi cu paihnak nun pakhat hmanh ngeih bak loin khan Bawipa nih cawisang kan duh cu. Ka ti tawn hna. Ka u le paw hi ka zoh tawn hna cu keimah zong. Ka u le nan chial tuk. Pathian thinlung nan hmu kho lai lo ka ti tawn hna. Voikhat cu keimah ka unu pakhat hi sushi a tuah pa in Bawipa nih bia ruah cu. Ka fa dollar 500 kha la law nan pastor pa va ṭhet ti. Nan pastor pa va pe ti Bawipa nih bia ruah sushi tuah pa in. Bawipa nih bia a ruah le inn a von loi pa fan a ka chon. Ka ṭa thawng Bawipa nih bia a ka ruah. Nan pastor pa kha dollar 500 va pe tiah Bawipa nih a ka ti. A ṭha tuk Bawipa nih bia an ruah bak mi si ma ka kha. Na chunglei maw a dangdang Bawipa nih thluachuah pei an duh caah a si. A ran nai va pe ka ti. Inn a va phan le an pa a chim. An pa nih ai thawh le a timi cu lahkhah ei mi pei si ko cu. Bawipa nih bia a ruahnak kha lahkhah ei le ei lo kong ruah lo cu pe timi kong ruah cu. Laimi cu paihnak le a si poah ahcun an tuaktan cang cu. Paih a ṭha lai ma paih lo ah maw ṭhat lai. He tiah thuak in an tuaktan lengmang cu. Amah ca Bawipa aw kha nan nunnak a nung kho lo. A tuaktan le an pe siang lo. A thaizing kip tu rian ṭuannak ai thawh le an hnu lei ah Amazon motor nih phong tiah tlaih ko. Motor nih a tlaih i amah palh ah an chia. A motor an rem a 4500 dih. An motor insurance man a kai le thlakhat ah 500 an pek. Zeituk in dah a miak? Hallelujah! Hallelujah! Pathian aw kha na tuah lo ahcun Satan pa ca cang cu. Pathian aw kha na tuah lo ahcun chiatsernak cang cu. Bawipa kha va pe selaw pastor pakhat nga te va pe seh law Bawipa nih kha a fa maw a thlen le a phunphun in Bawipa nih bia ruah lai cu. Thluachuahnak paih a timhmi um ca Bawipa nih a harmi si cu. Ka ti lai mang to mina cu Bawipa nih tangka an har bal lo ahcun thluachuahnak paih an timh lo le sin. Kan nih Laimi cu Bawipa nih tangka a ka hal timi zong um bal lo. Ka thinlung ah he Bawipa nih va pe va pe a ka ti timi um bal lo. Bawipa nih a ka dawt tuk ca hi va pe va pe a ka ti lengmang. Mi cheukhat nih ka zia a ka theihmi pawl nih cu thawng thawng nangmah hi kanmah nih tlaih na hau ti. Zeicahtiah ti cu na paih tuk ca he tlaih na hau ti. Thong nih le kum 20 le kum nga kha Bawipa dollar thong 50 paih kan duh ka ti. Hallelujah! Dollar thong 50 paih kan duh ka ti thla ka cam. Thong nih le kum 20 le kum nga a vun dih i sayin ka vun choh chu ka vun zoh. Ka vun zoh le December January a vun phan ba ka ka vun zoh ka vun ka. Thong nih le kum 20 le kum nga ka paih mi vialte hi dollar thong 64 si. Thong 64 ka paih. Zeiti ah dah amah sa ka va paih manh hnga ka ti ka thei lo. Na bank ka dah tangka um te fang kha man ve lo. Lamte ka duhmi cu paih ding in Bawipa nih a kan hal lengmang mi hi na chung le rumter an duh cak si cu. Nihin ni caan ah Bawipa nih an hal bal lo ahcun nan pastor pa kan lakphak ti va dinter tiah an, an hal bal hna maw? Eh, annih kha lakphak ti va dang tiah an hal bal hna lo ahcun zaangfah te nan si cang. Langter ka duhmi cu Pathian a fale vialte hna Solomon nih a paih a paih i tangka in a hmu lo. Mang in a man fak tu in Pathian aw a thei. Kannih Laimi caah cu tangka kha a man a fak tuk i Bawipa aw hi man a ngeih lo cu. Zeicahtiah Bawipa pei kan duh lo cu. Bawipa a duhmi caah cu Bawipa aw hi a man a fak bikmi si. Ka ti tawn mi hna cu US ka phan timi ka hawile vialte hi tathe ah an chuah vial cang. Sushi do an tuah ar in tuah tathe an chuah vial cang. Keimah lawnglawng hi motor ngeih lo in khua sami inn ngeih lo khua sami si. Mi cheukhat ka hawile pawl nih thong thong ka Pathian rian ka tuan ta dong sa phun um lai mang mi hi kan in zangfah tuk ve an ti fang khat ma ka theih lo. Kan in zangfah tuk ve ka ti le fang khat ma kan theih bal lo. Nain an family an piatana lengmang le keimah thiamthiam an ka auh thiamthiam. Langta ka ti an tangka i an inn chungkhar piatna an phisin kho lo. An sui ngun chaw le va in zeihmanh an tuah khawh lo. Innchungkhar ah Pathian bia a um ti lo hnu ah cu innchungkhar a ro thiamthiam Pathian fale bia te hna. Solomon bawipa nih a mang in bia a ruah i Solomon na duhmi ka har. Hallelujah! Na pai lengmang ahcun Bawipa nih na duhmi ka har an ti can a phan te lai. Solomon na duhmi ka hal kan pek lai a ti. Thla a cammi le pekchannak nun a ngeihmi pawl hi thlarau fimnak an ngeih chih cu. Ka ti leimang tuahmi cu thla a cam leimang mi minung pawl hi theih lo i an chung le nun a fim ziar cu. Thla cam lo i Bible lawng te a kal kalpi Farasi phun ummi pawl kha Bible nih a ti an ti lengmang le an chung le fimnak pakhat an ngei lo. Pathian a fale vialte hna langter ka duhmi cu na duhmi ka hal tiah ti siangpahrang chan ah hi ral an ngeih ve ko lo Solomon. Ral tampi a ngeih ko na hi Solomon nih hriamnam a hal lo. Atu lio chan ah hi Laimi hi Bawipa nih kha Laimi paw Laitlang ca nan ka hal na chan a sau tuk cang le. Nan duhmi ka hal u tiah Bawipa nih Laimi kan ti sila zeidah kan hal lai? Bawipa darawn kan pe, meithal kan pe. Mi va thahnak ding caah khan Bawipa kan hal le Pathian a thin a khenh tuk ai ning. Thla a cam lo tukmi minung pawl cu Bawipa nih ka hal u tiah kan ti si law Pathian nih a duh lo bak mi thil kan hal lai. Thla a cammi minung pawl cu Pathian nih a duh le duh lo rak theih cang cu. A liam cia kanmah khua pawng ah khan khua pakhat um. Japan lio chan ah khan ral do rak thiam ngaimi ti si cu. Ralbawi pawl kha cunglei minung khan rak ra le ral do na thiam tuk le na duhmi kan hal kan na pek lai an ti. Khuate fa kan ti cu meithal thal phia kha a man fak ngai an ti cu a min thang ngai an ti cu. Inn hmun na duh le inn hmun kan i cawk piak lai na duhmi paoh kan i cawk piak lai ti si. Ani a ruah le khuate lei cu a ruahnak kha meithal thal phia te lawng hmu kho. Meithal thal phia na kan cawh piak cu a za ko ti. Pakhat pa nih ai thawh le tim cu inn hmun ti bantuk ṭai inn ti bantuk na duh lo ma ti le ka duh lo meithal thal phia te ka duh ko ti. Langta ka dum cu thla a cam lo tukmi cu kan har hnga dingmi hi Pathian ngei a chiahtertu thi kan har lai cu. Solomon cu thla a cam a paih chan lai mang tiah a chunglei nun in a rak fim zia. Nene Laimi tampi hi zeituk in dah kan fim lo tiah cu thla kan cam hmanh ah hi Pathian nih a duhmi thlacam kan thiam ti lo cu. Voikhat na cu tete khan na kai khan ton kha kan nu le pakhat hna nih khan crusade an kan sawm cu ro cawnpiak na. Ka va kal le an nu bu chairman ka sap vun dila. Sia thong tu tan cun nangmah na rak phan le kai lawm tuk thlacam ka ca lai. A vun dil le a vun ca chuak. Atu hi ka lem yo in ralkap motor Hakha a kai cuahmah leng pi si ti. Lampi an thih dih na thla na kan campi lai. Keimah nih kai thawk ka ti kan cam piak kho lo ka ti. Bawipa nih hin mi thihnak ding ca thla a ka cam tel bal lo. Amah caah cun mah bantuk cu kan campi kho lo ka ti. Langter ka duhmi cu a lenglei cu a lo ngai na te a chung le lungput a ṭha lo cu. Ne ni can Laimi zei ruang ah dah kan dam lo ti cu Pathian a thinlung lo in thla kan cam. Pathian a thinlung lo i Pathian kan biak caah hi Khrihfabu a dam kho lo. Innchungkhar a dam khawh lo na hi Pathian a thinlung kan kal ti lo caah a si. Solomon nih Bawipa kei cu ngakchia te ka si caah vawlei lei fimnak ka chambau caah hi vialte hruai khawhnak hnga ding caah hi na fimnak ka pe law. Solomon nih a harmi kha vawlei cung sui le ngun fimnak thiamnak si lo. Solomon nih a harmi kha thlarau fimnak. Hallelujah! Ni ni Laimi nih kan helmi hi thlarau fimnak si. Thlarau fimnak ai tel lo ahcun ral tei kho si lo. Thlarau fimnak ai tel lo ahcun na thinlung a fahmi zong na tei kho lai lo. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi pekchan in thawk hau. Pekchannak nun nai thawk lo ahcun Pathian biathli na hmuhmi hi tlawmpal te lawng si lai. Kan chim hna manh lai. Cheuhra cheukhat man pek duh lo i thlarau ah kai pa thlarau kai nu ti phun sung lo. Laimi tampi cu cheuhra cheukhat hi kanmah ta phun kan ruah cu. Atu ah duhsa tein ka hmuhmi thil pakhat tete kan kan hna man lai. Georgia Senthang chat ka phan ka ah hi company i a chuah bak ning ka ke cheuhra cheukhat ka pai. An phiat hlan ta ning ka ka pai. Mi chia kan thong tho cheuhra cheu hi mo na chi an ka ti cu. Cheuhra cheukhat bak si ka ti. Keimah na en tam nih a thok mi pawl zong hi 40 50 an pek lengmang. Amah lio ah hi zatkhat ah zathum te na zathum le 50 na ka thok cu. Amah ka kha ka cheuhra chu ka som som peng si. Mi cheukhat nih thong thong na paih mi a dik lo ka ti mi cheukhat cu khih than han ka timh cu. Langte ka duhmi cu zeidah si tiah cu Pathian thinlung ton lak in cheuhra cheukhat paih khawh si. Thawhlawm zong hi Pathian thinlung ton lak in paih khawh si. Ni chan Laimi tampi kan thinlung si a fahnak hi paihnak nun na pep lo tu na ai thawk mi si. Pakhat te tete kan khan rih hmana paihnak ka chim caah. A liam cia caan ah khan Canada ka va kal mah kal ka rak hlan. Canada ka va kal le Canada ka kal hlan ah kha kan inn kha kan caw beh law u tiah kan ti. Atu i inn ka hlang mi kha. Inn le cawk a hau. Khi ah khan khua ka ruat. Atu tan Canada voi khan na ka kal mi cu Pathian ka paik dih lai ka ti. Pathian ka paik dih lai ti ahcun Bawipa nih rian ṭuan a duh tuk. Ka va kal le laksawng an ka ṭhetmi te kha ka khom ka khom. Ka zoh kha a van tam pah. Ka siang pah ti lo. Siang pah ti lo. Tlawmpal ah khan thla ka cam. Bawipa inn maw ka cawk lai. Zeidah ka tuah lai thla ka cam cang. Tangka ruang ah thla ka cam lengmang cu. Kan i Laimi cu tangka ruang ah thla kan cam bal lo cu. Chim dum cu na tangka kha thla cam chih cam chih law sada cawknak na hman ngam lai lo. A si cu. Na tangka kha thla cam chih lengmang hman zu ding na hman ngam lai lo. Atu cu thla na cam chi lo ca kha sa da ca hmam na na hman. E kuak cawk na na duh paoh na hman ngam cu. Thla na cam chi ah cu nangmah na duh na na hmang ngam lai lo. Thla ka vun cam, ka vun cam, ka vun cam cu Bawipa nih motor a ka hmuhsak. Bawipa nih motor ka hmuhsak le motor cu hiah Bawipa nih a ka paih sang ko ṭung te thla ka cam than. Bawipa nih bia a ka rum cu ka fa ti. Saza bah sui te hi ka dawtmi ka fale an si. An motor a ṭha lo kha motor cawkpiak hna. Motor cawkpiak hna a ka ti. Dollar thong 20 man pi va cawkpiak cu ka ngap de dun. Tawmpa ka tangka kha ka vun khom ka vun khop le dollar thong 20 bak si. Kuat ti. Thong 20 man pi cawkpiak cu tam tuk lo maw? Thong hra thong hling a man hong si lo. A kai dih ko le. Minung cu thluak kan hmang cu ha. Bawipa nih a ka tim cu ka fa si lo. Va kal law ṭha te va chimh. Ka va kal le sia sui te na cu Bawipa nih thachuahnak a ka paihmi te um le. Motor cawkpiak kan duh hna. A nakmi maw nan duh a rangmi i thim u ka ti. Sia ba sui ni pine zia thong thong a hau tung lo ti. Hau ko Bawipa nan cawkpiak hna lai ka timi. Annih kha an tawi dawr tuk le kannih cu khua tong lomi kan si caah thong li thong nga man kan cawkpiak cu za ko. Khi tin an vun ti ba kha Bawipa ai lawm cu. Bawipa nih a ka timi cu na ngeihmi a dihlak man kha na cawkpiak hna lai ti. E sine seh ka ti le a ran nain ka phone ka kau le khuka kha ka zoh motor kha online in ka zoh. Bawipa thong 20 man bak cawkpiak ko hna tiah na ka ti ahcun ka cawkpiak hna lai ka tiah ka vun kau bak ah thong 20 man motor ka hmuh. Ka va kal hnawh le ka va hal hna cu kuat ṭih. Kan va kal le kan va lak le kan va cawk le an inn ah kan chiah. Kan chiah le ka bank card chungah fang khat hmanh a tang lo. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Bawipa nih bia a kan ruah te ah hi kanmah miaknak si lo. Laimi cu zumhnak zumhnak kan ti kanmah miaknak. Paihnak paihnak kan ti kanmah nih kan pe bal lo. Kan cu piah te si ko. Keimah tu in paihnak kong hi mi tampi nih an chim ngam lo cu. Kei cu ka paih bak ve caah hi an ka soi ngam lai lo. Zeicahtiah ti cu ka tuah bakmi a si. A zeitin an ka soi ka zei a pui hlei lo. Chim duhmi cu dollar thong kun man te i motor ka cawk piak hna i a zan ah Bawipa nih bia a ka ruah ciammam le Thiang Thlarau a ka toih ciammam bia a ka ruahmi vialte kha dollar nih a cawk khawh. Hallelujah! Kannih Laimi cu paihchannak nun pakhat hmanh i thawk duh lo i he tiah hmuhnak le lawng te kan i thawk cu. Atu tan mah ka le ka ratmi zong kha e chi chan nih ticket kan i cawk piak lai a kan ting. Bawipa nih na cawkter hna lai lo nangmah te nai cawk lai. Bawipa kai lawm ka ti keimah te kai cawk ka tlun keimah te lawng ti. Langter ka duhmi cu zeidah si tiah cu Bawipa nih bia a kan ruahmi hi kanmah hlawhtlinnak ding ca si lo. Amah hlawh a tlinnak hnga ding caah hi Bawipa nih biaruah si cu. Pathian fale vialte hna Abraham nih Isak pe hlah seh lo. Cunglei i vancungmi aw Abraham nih theih lai lo. Ka vun thah lai a vun ti bak ah khan Abraham, Abraham tiah vancungmi aw a theih. Isak pe hlah seh law zeitik hmanh ah Abraham nih vancungmi aw theih lai lo. Pathian fale vialte hna Bible nih a ti ti lengmang hi a ṭha tukmi a lo na hi lehtuai a chia lo. Nangmah kuteng in tuah a hau cang. Nangmah kuteng in thlacam a hau cang. Bible nih thlacam tiah thlacam a hau. A zungzal in thlacam mu, a zungzal i lawm mu ti. Zei bantuk thil nan tuan hmanh ah lunglawm in um mu ti. Cuticun Pathian nih nung hna seh tiah an duh hna. Thla a cam ti lomi paw cu Bawipa an theih ti lo i chung le lawmhnak an thlau. Ne ne chan ah biakinn ah cun nai lawmmi a lo ton cua. Inn na vun phan le na lungre thei le na thi dengmang ton ko cu. Langta ka duhmi cu biakinn lawnglawng ah thla na cam cu. Inn na phan le thla na cam cu Bible na rel ti lo. Hika Bible chung i ummi thluachuahnak vialte hi a ṭha ten teh taktak lo khuaruah a si. Vancungmi hi Bible chung vancungmi zong nih biaruah khawh si. Thiang Thlarau zong nih biaruah khawh si, Jesuh zong nih biaruah khawh si. Pathian zong nih biaruah khawh si. Ni sawm nih a voi khatnak rawkulh lio hi vancungmi nih bia a ka ruah. A voi hnihnak hi Bawipa Jesuh nih a ka tuah. A voi thumnak hi Thiang Thlarau nih bia a ka ruah. A donghnak ni 21 ka kal lio ah hi Bawipa Pathian nih bia a ka ruah. Ka ti tawnmi hna cu kan biakmi pa hi a nungmi a si, a aw nan thleidang kho maw ka ti tawn cu. Ka nu a aw ai dang, ka pa aw ai dang, ka u le an aw ai dang. Ka chungkhar an si an dihlak i an aw kai chinchiah dih hna. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah zong kan biakmi pa hi a nungmi si cu. Nangmah lam hmuhsaknak ding caah hi a dikmi lam biatak na kal khawhnak ca lam hmuhsaktu si cu. Johan chungah ti lo ma? Johan chungah Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si ti. Keimah sin in ti dah lo cun ahohmanh pa sin in phan kho lo. Langter tu Jesuh in a kal lomi minung paw cu an i biatak kho lo. Ai biatak lomi minung paw an nung hlei lo. Kannih cu biatak lo in duh paoh in um in nun kan i timh cu. A nungmi nun paoh cu ai biatak lai. Pathian a fale vialte hna cuan chan zongah Solomon nih Bawipa aw a theih khawhnak hnga ding caah hi a chan tampi a ngeihchia a chawva tampi a paih. Hika Khrihfabu zong hi paihchannak nun pem mino vialte hna hmailei caan ah Bawipa aw theih na duh ahcun hmailei caan ah Pathian biathli tampi theih na duh ahcun tampi pe. Mino tampi an lungput ka ual lo ngaimi cu daw va kal i Starbucks ding nak cu tangka an ngei. Bawngbi angki a paw tharmi brand new cawknak ding ah cun tangka an ngei. Thawhlawm pek ding cu tangka an ngei lo. Ka khuaruahhar tukmi cu Pathian a dawtnak kan theih bak ahcun kanmah caah hmang lo i Pathian ca kan hmang cu. Ka ti lengmang tawn mi na cu US ah 2013 ka phan i phone voi khat man kai cuk bal lo. Ka phone ka record ding vialte ka hla vialte kha ka thlau sual dih caah kha a rawk caah kha 2025 mah phone pakhat kai cuk. US ka phan ka phone voi khat man kai cuk bal lo. Nihin ni Laimi kan nau le tampi cu anmah caah cu an siang tuk. Pathian caah cu siangmi an ngei lo. A bik i amah ka ram hi khuaruahhar si. Nan paihchanmi a tlawm khawh ning. Nan thawhlawm a tawm khawh ning. Pathian a bat hi thukpi theihnak ding caah cun a fawi ti lo. Pathian a fale vialte hna paihchannak nun tampi ngei u. Nan paihchan lo a si si ahcun na ka timh bantuk i Pathian biathli nan hmuh khawh lai lo timi te kha cuan can ah kan chimh khawhmi kan thawngṭha si seh law kan dihlak caah Bawipa na chuan kan paih piak ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa nih a kan awnh si le thaizing zan ah thlacam piaknak kan ngeih te hna lai. Kan dihlak kan dir hna lai. Hla fung khat te kan vun sak ta tawn hna lai. Thi ah thi hnawh phu, nun ah nun hnawh phu. U khar da besa foi khar da be. U ar da bes ke che che. U khar da. Thi Thi ah thi hnawh phu nun ah nun maw chim le phuan ding hi thawngtha kan ngai Jesuh Khrih dawtnak Kan hmu le kan i a tling lo caah lungduh in dawtnak kong ka chim kho lo. Cucaah. Hallelujah. Oh ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinnak zongah hi. Fahmi nan kut thli u law a keng a fahmi nan kut thli u. Nan zawtnak i tong u, a liang a fahmi le a keng a fahmi ca thla ka cam ta lai. Hey, you are the pasafai kar da base. Hey, you are the more the peacefy kar da ba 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 ba. Hey, you are the poor the peacefy kar da ba. The you are the poor the peace. Em pa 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 kar da me you. E kara da ma na vosa faye. E kara ra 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 ra. E kara ra ra ra. O keng fa zawtnak vialte Jesuh min chuak. Jesuh min chuak. Jesuh min chuak. Tafar de mor de pase. Ei wo de mor de pasa fai. E khar de pasa fai. O liang kharifa mi vialte. O liang kharifa na zawtnak vialte Jesuh min tla dih seh. Jesuh min tla dih seh. The for the pasa fai. The for the pasa fai. Ka pa sunparnak vialte na ta ko seh. Na bia na kan paihmi vialte lawmhnak bia kan chim. Ka pa kan i lawm, kan nunnak na kua kan i chah. Na fapa Jesuh min thlan cam Pathian. Hallelujah. Bawipa min thangthat si ko seh. Tuzan caan ah aa lawmmi kan zapi te kan kut beng hna usih. Hallelujah, hallelujah. A tha tuk hringhran e. Kan caan a kal tuk sang caah khan a cim rim kan cim bak lo tiu. Cucaah cun Bawipa nih caan ṭha a kan pek si cun thaizing chun hi cu pastor ka si caah mah le Khrihfabu cio ah cun pum kan hau te ko hnga tiu. Amah belte Pathian bia cu Khrihfabu ah khan i thleidannak um lo i Pathian bia theih ka duh ko, Pathian bia ngaih ka duh ko, caan ṭha a si ko ti lungput a ngeimi hna thaizing ah innka kaupi kan in on ko hna. Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Kan sawm ṭhan hna. Zei ruangah te cun ruah a sur lio ah hin thaizing zong ruah a sur te ko lai tiah a hngakmi kan um sual ahcun thaizing ruah a sur ti lo ahcun mu kan tlolh sual lai. Thlarau ti le rawl pek cuahmah kan si fah cuahmah kan si lio ah hin thaizing ah ka ra te lai kan ti sual i kiptu ah ka ra te lai kan ti sual i thaizing kiptu kha caan kanmah caah um ti lo sual selaw te zeidah kan lawh hnga? Cucaah cun Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawi Khrih min kan sawm hna. Thaizing chun zong hika hmun te Bawipa kan thangṭhat ṭhan rih hna lai. Thaizan zong kha a donghnak si lai. Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Kam program a donghnak tu si lai mu. Hmailei tu ah khan cun Bawipa nih khua kan khan piak te ko lai tiu. Kan zapi tein Bawipa nih lam a kan hruai i thlaw kan chuah ko selaw thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i ka hin kan pa cem Reverend Thlaceu thluachuah peknak kan caan kan dong. Fapa ngeihchun pek siannak in a kan dawtnak a langhtertu kan Pa kan Pathian i kan dawtnak a pumsa hrimhrim a nunnak kha vailam cung raithawinak ah a kan pekpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a ṭhatnak Thiang Thlarau umpinak lam hmuhsak cawnpiaknak hawikomhnak lungdaih hnangamnak hna cu tuzan biatak thawngṭha thei ngaitu nan zate cungah zungzal in zungzal tiang dong cat hmun caam cin hram ko seh. Thaizing.